Shalom dihita salutna, tapada de rohata, mare dehita. Mar hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Marolop-olop ma tu di bata ho ale sandok tanoon. Endiok kamu ma hamuliao ni goarna, mar mulia baen hamu puji-pujianna. Dok hamu mandok di bata, tung nasokal do aka pambahenanmu. Binahen ni hinatibul ni gogom, ikon marsomba tuho aka musum. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan di bata, suruh maton di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhiti-hiti haheoni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsion nami, marhiti-hiti pakirimon na mangulu, asa toktong huingot hami, na hehe dohami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Undul mahamu mare dehita.
Tangion hamuma patik niribata, 5 patik parjolo 1 patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jahoba de Batam nina de batata, dang jadi marakup ahu bahenonmu de Batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Ginjang dohot na di Banua Tonga, ro dinas bagasan aek na di Torunitano. Yang go tunggabi si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni di bata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna so dosogot akan namar siniang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, tinaono marima ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro diisi ni huta ni halak pe namangebati hutam ai dina onomari do di topa di bata langit dot tano dot laut dot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na dipasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano nanilihon ni Jahoba di Batam diho. Patik paonopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalakuk. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas nidonganmu, dang jadi haliangan niroham dongan saripe nidonganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan nidonganmu. Bohado ni debata taringot tu patik na sapului, odo. Ahudo Jahoba de Batam nina de batata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni aka nasogo roha di ahu, alai asi dorohaku di aka 6.000, aka namar holong ni roha di ahu, naso mangalosi patiki, ido saatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Mare deita. Tatopoti madosata
martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia. Ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doa siniroham disalut hami halak pardosa. Alani ubahin na hupasirep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami, tung na jot-jot do hami manibil siya akka dalanmu, nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siyan jolom, ala ni dosa nami. Aidang di halomon roham hamatian ni akka pardosa, alay hamubao ni rohana, dolomo ni roham, asa mangulu. Sesa masalut hageduhon nami, dohot pangalasyon nami, marhiti-hiti pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami, marhiti-hiti panigdangion, dohot hagogoon niton di parbadia, asa tarapul situturo hanami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuha sisani dosa. Satokido hutadikor ko, alay papungu-pungoko maho muse, marhiti-hiti aka asin ni rohagodang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopoko, alay marhiti-hiti denggan basa sa liling-liling na asyaku ho, ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon ma didibata na diginjang. Kor ina Kamis, nyuduton kor ina Maria.
Tatangihon ma hatani dibata, turpuk epistel dihita di minggu jubilate di hari mingguon, iman datar surat di buku pangukapon bidu pitu, mamuka sian ayat sia 1 ayat 10 pitu, tajahama secara responsoria. Dung salpui adong ma hubereng masai torop, nasodapot bilangan ni jolma, sian nasa bangso, marga, dohot home, dohot hata, akan jongjong diadopan ni habangsai, dohot diadopan ni biru-birui, akan namaruloson abit nasaksak, jalan namaniup mare-mare di tangan nasida. Gugu ma suara nasida manjojo, akanin nama, tua ma di debatata, nama kuduli habangsai, dohot di biru-birui. Jadi jongjong masalhut suruh-suruani, humaliang habangsai, dohot humaliang akasituai, dohot parngulu na opati, dungi manukap ma nasida di joloni habangsai, huhut marsoba tu debata. Nina nasida ma, amen. Puji-pujian dohot hasangapon, dohot hapistaran, dohot hamuliateon, dohot hagogoon, dohot hatoguon, ma di debata naro di saleleng-leleng na. Amen. Dungi mangalusi ma sadasian akasitua, didok ma mandok ahu, ise do akai, jalasia dia do ro aka namaruloson abit nasaksaki. Jadi hudok ma mandok ibana, ale tuaku, hodo umbotosa, gabe didok ma tu ahu, ima aka naung rosian haposuhon godang, nunga diburi nasida abit nasida, jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-birui. Alani i sai di jolo ni habangsa ni dibatado nasida, manguloi ibana arian dot borngin di bagasan joronai, jala ibana nama kuduli habangsai ima paulihon inganan di atas nasida. Dang be male nasida, dang be mauas, dang be ditinggang las niari nasida, manang dia na mohope. Ai parmahanon ni biru-biru na di parsitongaan ni habangsai do nasida, jadi togi honon nama nasida tu aka mual aek hanguluan, jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu sian mata nasida, ido saatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Tabigima kor lansia dohot diuduti kor ama Immanuel.
Tahatidakon maha porsiao tai, songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsia di dibata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan na tumopa langit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehova na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru tung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mungulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doot na mate. Au porsia di tondi Parbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai do na mandok, mulak mangulu sogot daging halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Hudulma kita, kor tabigima, kor sian peserta festival kor.
Shalom Mamanginang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tabegema jala tapayuti hutma titing namasa di mingguta sadarion. Perlu pabahon nami titing na lengkap dohot acara minggu boy mataida marhite-hite undu scan QR. Na adong di harotas lembaran parjolo nauk tatio B. Guarni minggu tasadarion ima minggu jubilate 10 Mei 2025. Topik Jahoba marmahan bangsona. Saya ulangi, topik Jahoba marmahan bangsona. Titing nama ragam. Ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel. Resort Immanuel. Pasahaton, selamat hari Minggu tu sude ruas ni huria nama dohoti perminggota sadarion. Jala di akata mue nami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di garejaon. Hupasahat hami hata parhorasan sian huriata jala jemaat na beribadah. Selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhite perminggota sadarion. Napaduahon, hata selama ulang tahun hatu tubuh dohot persaripeon. Hami parhalado HKBP, Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, pasahaton, selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun persaripeon turuas namar ulang tahun di tanggal 05/11 Mei 2025. Sadileho debatama gajang ni umur hahi pason dohot akalas ni roha. Hata ni debata tunamar ulang tahun. Efesus 5 ayat 20. Manotong mahamu madok moleate siala saluhu tu debata ama di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Manotong mahamu madok moleate siala saluhu na tu debata ama di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Aka gowar-gowar na marulang tahun, hatu tubuh dohot parsaripeon, boima taida di infokus ni gareja tahun. Nah patuluhon pelean. Minggu sadarion, pelean sada A, sada B, 2A, 2B, di bagasan amplop, di pasahat tujolo, sipul jamita. Nah paupaton ruas namar bagas. Titing paduahon, neng majalo pasu-pasu perbagason ma pangoli, sandi, negara, pangaribuan. Anak ni amatna rais majoni ha pangaribuan nahinan, tubuh ni inata Ida Dumaria Boru Silitonga. Alamat Jalan Darussalam nomor 50 Amedan, Wek Nasaret, Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel. Dohot Orwana, Eka Sri Boru Manihuruk, Boru ni Amata, Uai Laurentius Manihuruk, Tubuh ni Inata, Rani Helita, Boru Sihombing, alamat Siopat Soso Pangaribuan, Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel. Saka pamasumasuon di hari Sabtu 17 Mei 2025 di Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Distrik 10 Medan Aceh, masuk pukul 10 WIB. Nah palimahon, Festival Kor HKBP Simpang Limun. Domu tu Festival Kor di HKBP Simpang Limun. Nah di Patupa hari Sabtu 17 Mei 2025, ala parsidoho dohuriata madohoti festivali, alani di Minggu sadarion, tanggal 10 Mei 2025, di Parmingguan Manogo di Hot Arian, Markordo tim paduan suara, Sian Huriata, memuji debata, huhut simulasi festival kori, nungata bege naking amangina, jalan nungata parohahon. Jaladung sipul Parmingguan Manogot, dohot Parmingguan Arian, tapat patu begehon nasida do, ede puji-pujianon, dohot lelangkor, songon dalan nasida, papunguhon dana, tuha perluan ni punguhni. Domutusi Ria Mahita Amanginang manupahi di kegiatan pencarian danai.
Jala tatangyakon ma denggan mardalan festivali jala boi huriata HKBP Immanuel dapat juara di festivali. Napau-napon Dewan Marturia. Parjolo seksi musik. Perekrutan tim musik gereja. Perekrutan untuk tim musik antara lain untuk pemain musik, keyboard, drum, bass, suling, kecapi, masih terbuka bagi saudara kami anak-anak jemaat HKBP Immanuel yang memiliki talenta dalam bermusik agar dapat bergabung menjadi tim musik dalam pelayanan di tengah-tengah gereja kita. Untuk informasi selengkapnya dapat menghubungi pengurus seksi musik gereja kita. Yang kedua, seksi multimedia. Tim multimedia gereja HKBP Immanuel mengharapkan dukungan kepada tim multimedia dengan memberikan like dan subscribe pada channel YouTube gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel. Atas dukungan kami mengucapkan terima kasih. Moloboy amanginang tahu saaw ma manoton live streaming jalatalema jempol tunasida. Asa naik subscribe nih live streaming nah HKBP Immanuelon. Nah papituhon acara pertangyangan wek boy ma amang tajaha di aka warta jemaat. Inganan pertangyangan wek hari Rabu dohot hari Kamis di son ada ralat di Jericho. Tertulis di si Wek Jericho tersurat keluarga Nyonya B Simatupang RM Boru Hutapea. Gabe Tujabuni keluarga Dr. Andus M Pangaribuan Boru Sitorus Jalan Sealas nomor 46. Kemudian Nasaret tertulis keluarga Nyonya Tampu Bolon Boru Sibuea yang sebenarnya keluarga SE Tampu Bolon Boru Sibuea. Itulah ratnya mengenang. Napa siahon torop ruas nama dohoti partangyangan diwek. Boy mata jahabe mengenang di warta jemaata. Songoni nang torop ni per minggu dohot sekolah minggu nomor 10. 11 juga seperti itu mengenang tajahama di stensilan warta jemaat. Torop ruas nama dohoti per minggu ape tajahama di warta jemaat. Jadwal pelayanan huria di Bagasan Saminggon, Tajahabema di stensilan warta jemaat. Pasaplo paton, ruas naup name di rumah sakit doho na pemulihan di Tongani Bagas. Na parjulo, Nyonya Pangaribuan Boru Silitonga, Wek Nasaret, op name di rumah sakit Medistra Medan. Kemudian Renol Sianturi, Nasaret, op name di rumah sakit Aven Medan. Yang ketiga, Nyonya Siregar Boru Sianturi, Wek Bethesda, pemulihan di Tongani Bagas. Keempat, Nyonya Napitupulu Boru Sihombing, Wek Bethesda, opname di Rumah Sakit Adam Malik. Yang kelima, Nyonya Esho Huta Barat Boru Panggabean, Wek Jericho, Marsahi di Tongani Bagas. Saya dipasu-pasu Tuhan ma, obat na dipangan nasida, asa tumibung balum nasida. Napa 15 hon, petugas KOR tu minggu naro, minggu tanggal 18 Mei 2025, minggu pagi jam 8 WIB, RN HKBP dan gabungan 1. Minggu siang jam 10.15, Ina Kamis, Ina Hana, gabungan Bethesda, Ina Bethesda. Angka Romawi 2, harta keuangan, sentralisasi, dohot non sentralisasi keuangan, diakoni sosial, huria dan keuangan pembangunan. Laporan keuangan gereja tu sentralisasi doh non sentralisasi boy mataida di lampiran kolom perhepengo di huriata di minggu sadarion. Adong ralat di siang manginang PHP Hutahayan Boru Aritonang Maret dan April bayar 80.000. STP Telembanua Boru Simajuntak Mei 80.000. Diakoni sosial PHF Hutahayan Boru Aritonang Maret April 20.000. STP Telembanua Boru Simajunta Mei 20.000. Hami mandok moliate tu sudi ruas napasahaton pelian bulanan manang tahun perpuluhan hamulateon diakoni sosial pembangunan nihuria
Sude nang mangalehon ni amanginang debata mana masu sude ruas ni huriat taon. Imasaha ni titing dihita di bagasan sadarion. Shalom. Tuhan Yesus memberkati. Allahumma nomu hatani dibata, mare dihita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom. Amanamina nami, songoninang remaja na posobulung, hatani debata di minggu tasadario di minggu jubilate. Tersurat di Hesekiel bidu 34 ayat 10 sada, tolhastu ayat 10 onom. Hujahama di tonga-tongata amanginang nang songoni remaja na posobulung, tapaihu-ihu ma di bagasan rohat tabi. Ay songonodo hatani Tuhan Jehovah, idama ahu apala au sadiri uso-uso sugo di biru-birukku, jala luluakku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna, di ari uju di tonga-tonga di biru-biru na akan nama pari ibana. Suang songoni au mangalului biru-birukku sogot, jala paluauku nasida sian saluhut inganan parserahan nasidai, uju di ari obun dohot hahulomon maripot-ipot. Jala au manogihon nasida ruar sian akka bangso dohot papunguhon nasida sian akka luat, asa hubuan nasida mulak tutano nasidai, lausau marmahan nasida di atas ni akka dolok Israel, di bagasan akka rura dohot di bagasan saluhut permianan di tanoon. Di japalan apalan alomak au marmahan nasida, jala di atas dolok akka natibo di Israel parudaman nasida, di sima mangulon nasida di parudaman nadinggan, jala japalan apalan alomak japalan na di atas ni akka dolok ni Israel. Au sadiri ma marmahan biru-birukku, jala au paulon nasida ninna Tuhan Jehovah. Luluakku mana magoi, jala mulak bonokku natardepari, jala litakku do na mabugangi, jala pargogoakku do na marsahiti, alayanggo na mokmoki, dohot na gugui siap ponokku do, au sadiri tahe marmahasa marhite ite uhum. Ido sahat ni turpuki. Hamu amanami nanami nang remaja na posobulung dongan saha persiawan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo di Bibel tahun halak na manguluhon dang di baik guarna uluan. Molo di hati Indonesia dang pemimpin di baik. Alai gembala do parmahan. Ido alana molo ditaringoti di turpuk taot taringot tu parmahan, mertudu-tudu do itu nama nguluhon.
Molo Hesekiel 34 ton manaringoti taringot tu parmahan ni halak Israel adong matulu horong na manguluhon bangso Israel hati hai. Imana parjolo raja, pemimpin secara politik. Na paduahon malim manang imam, pemimpin dalam hal kerohanian. Na patuluhon nabi, panurirang. Ima akka na pasahaton akka hata nasihat debata. Marhiti akka nubuatan. Jala di pasahak maitu bangso Israel. Alai natulu parmahanon di tonga-tonga ni bangso Israeli hati hai tulutsa dang be mangulahon ulaon na songon parmahan tulu horongon nga di pasobu-sobu biak kana pinarmahan na nang raja sebagai pemimpin politik dang be diaturehon kesejahteraan ni halak Israel nang malim holan majalo pilihan nama nasida alai dang takas ditangiakon dang dihobasi rohani akka huriyai akka halak Israeli asa takas marpangodian tu debata nang akka panurirang tarlumobi ngaholan akka tona naong di husip petu nasida nama dang sian debata tonai alai nung ngagumodang isian akka nagumogo hati hai. Alanido manginang tarimas debata. Ayalani akka pangalahon ni parmahani gabe marserak doak ka biru-birui. Marserak bangso Israel. Adong akka nagogo siya tonga-tonga ni biru-birui. Siyan akka hala Israel na mamora na maduma. Gabe di patupa nasida do akka gogo. Lomo-lomo nasida tu akka biru-biru na galay. Molotajaha di bidutulu pulau paton. Dakkolam majapal biru-biru na mokmoki. Warna ma biru-biru na mokmok. Gumogo doi siya naka biru-biru na mekmeti akan namar niangi. Alay dung butong biru-biru na mokmokon majapal. Didegei ma sisa ni akka pajapalani. Ujung nga biru-biru na parpudi. Mangalang akka sisa-sisa naong hona digian. Ni akka biru-biru na mokmoki. Panginuman ni akka biru-birui dung jumolo diinum biru-biru akka namokmoki dilutak-lutahi ma pakai pakna. Jadi molo neng minum akka biru-biru na upudi manginum nong litok ma. Jaladanga dong didokon pemimpin politik manang dia taringo tu akka nasangapi. Nang pengamar lomo-lomo na sida maradopon akka nasusai hohom do akka penguasai. Songonido nang akka malimpe dang bedi hubasi nasida, adong pelanggaran nasida nama cekras di dokon debata. Dibuat tamudo akka tabo-tabo nasida. Kalian mengambil untung dari biru-biru itu, tetapi tidak menggembalakan mereka dengan benar. Dibuat hamu tabo-tabo sian pilihan nasida. Ibuluna pe dibuat hamu, gabi ulos muna. Alayang go biru-birui di pasobu hamu. Jala songoninang panuri rangipe dang be akka tona nasian debata nama makulingi nasida sa denggan jala uli ngulu nasida dang ibe di pasahat asa dohonom ma parmahan di hala Israel hati hai adalah parmahan mencari untung, parmahan yang tidak peduli dengan kesejahteraan domba-dombanya, parmahan na pasobu-sobuhon, keadaan chaos, kacau, doh terjadi ragam ni akka kekerasan, aledang adong di patupa parmahani manang dia, laho pature-turehoni. Totua manginang muruk do di bata, ala dibain akka parmahani, akka nasodinggan tuna pinarmahanna. Sasitong na debatado na puna sudina di Portibion. Jol maipe debatado na punay. Asaboy do honon nang sudi jol mana dihasianganon biru-biru ni debatado. Ale di pasah debatado parmahan yoni tuak ke parmahan. Dilihot debatado tanggung jawab tu ganup halak
na tarjau laho manguluhon marmahani di pasahat do itu ragam akap pemangku jabatan asana sida masikka ni debata na marmahani akka si parmahanon di hasianganon. Mulu taberan di konsep panopau ni di pasahat debata ma tujol mai asabui pature-turehon na di hasianganon. Taklukkan dan kuasailah itu ninna debata. Aisyah debatado kuasoi di jalo jolmai. Alani molodang dengan diula jolmai tanggung jawabna sebagai parmahan. Dang dengan diula jolmai tanggung jawabna songon na manguluhon. Buaton ni debatama tanggung jawab isian pemangku jabatani. Tuhan mengambil alih itu. Jala tuntuton ni debatado pertanggungjawaban tu akka pemangku jabatani. Molodang diulahon akka ulauni dengan jala alani debatama maddabu uhum tu akka parmahan naso bertanggung jawabi. On mahataridan na amanami nanami dongan sahapor siaon bahwa sebenarnya meskipun ada banyak parmahan di Portibion, tetapi parmahan kita yaitu debata ibana dona marmahani sadok sudina mangulu di hasianganon. Alani molo di pasahak petuhita tanggung jawab marmahan molo dang denggan taulahon ulaon haparmahanoni ibana mamabuati mabubuti siak kita. Jala hacik doa manginang molo ngadok kian dihita tanggung jawab adong di pasahat tuhita akka ulaon alay-alarang sanggup pita mangulahoni dibukbuti siak kita. Dibukbut ise, dibukbut nama ngalehon ulauni ima debata. Buasa pola sangoni karasna manginam. Asa taboto sa sitongna pabua ala debatado parmahad dihita ninna naking di Hesekiel doho di epistelta di pangukaponi. Debatado parmahan di tonga-tonga ningulu ni halak Kristen. Jala molo tajaha di Yohanes 10 ayat 10 sampai 12 di odolhon Yesus doi muse parmahan na dingga duang guau di seahon parmahan na dinggani do hosana humokop akka biru-biruna ima parmahanion ni debata alanido manami nanami songo dia bentuk ni napi narmahan nai itu sangat tergantung banyak kepada siapa pemimpinnya. Jadi molo tapapunga manginang 100 ekor tadok majo panangga dungi tabahen sada pimpinan na singa dan sebaliknya tapapungu 100 ekor singa tabahe pemimpin na panangga. Menurut tamua manginang isi masih dua kelompokon na bui lebih bertahan jala bui menguasai. 100 singa dengan induknya anjing atau 100 anjing dengan induknya singa? Jawabannya manginang 100 anjing dengan pemimpinnya singa. Jadi molo memang betul-betul berwibawa do pemimpinnya, walaupun mungkin banyak yang dipimpinnya ini gale-galehian, alai ala pemimpinnya berwibawa, semua yang dipimpin ini akan mengikut wibawa pimpinannya. Alenang peak singa akan dipimpini karena yang memimpin adalah seekor anjing. Pangalahoni singa ipe berubah do gabe pangalahoni anjing. Debatado marmahani hita amanginang. Pemimpin kita adalah Tuhan. Tuhan itu maha kuasa, maha kasih, maha segala-galanya. Karena itu karena Allah yang memimpin kita, bagaimana hidup kita ini amanginang. Hidup baik dang lomo rohani debata marmeam-meam akka pemimpini. Dang lomo rohani debata mar gere-gere akka pemangku jabatani. Tuhanlah pemimpin kita. Ibana do parmahan dihita. Alani sudi akan dipimpinna ikon marguru tuna manguluhon. Tuhan pemimpin kita, Tuhan gembala kita, maka kita mengikut kepada pemimpin dan sang gembala. Molo maha kasih do tadok debata, kita juga mengikut itu. Molo tadok do debata na burju marroha, hita pe mangihutoni. Molo tadok do debata nasitong, hita pe mangihuton di hasitongan.
Idolana manami nanami muruk debata ala dang diulahon akka pemimpini ulaonna sebagai pemimpin yang diangkat oleh Tuhan. Atong melosongon ido hape amanginang talowas ma debata marmahani ngolutta. Debatado na marmahak kita tarida maya manginang lam tudinggan nama pangoloyotta. Debatado na marmahani ngolutta manginang songon biru-biru nama bege akka permahani mahita. Debatado na marmahani hita amanginang porsia mahita toguon na dohita tu japalan akan alomak. Dang adong permahan na asing songon debata na tu manugunugu hita tu japalan na lomak. Sotong pikirata ta pangasahon. Sotong selerata. Debatado permahan dihita ibana do na tuk mangalehod dihita hademakon menjamin keamanata sian ragam ni akka nanaing menggugay hita do nanaing mangorsong ngulutta. Posmarohatta manginang mulo debatado nagabi parmahan dihita sonang soharibu-ribuan hita di parmahan itu hani. Tutu adong do diba songon akka biru-biru na manibil. Adong dodi akan nagaledang tarihuton nabi pungwani merdalan alanga luka ibana ala marsahit ibana. Adong doi akka biru-birui nagabe lari tu dalan na asing ala sanga di bereng ibana sabula disadu adong japalan na lomak. Tuhan akan bekerja, Tuhan akan mencari yang hilang, Tuhan akan membalut yang sakit, Tuhan akan menyembuhkan yang terluka, dan Tuhan akan menuntun domba-domba itu kepada air kehidupan dan kepada padang rumput yang hijau. Mazmur 20 tulu. Alan ido manami nanami do ngasaha porsiaon. Mulu gumudang dohol sota. Adong ditaringot tu pengumpulan uang. Ay hawalan na hebeng. Adong ditaringot tu mengurupi dongan. Ay sedia bayinut tu si. Adong nga tanggung jawab tah dilihat debata dana tuhita. Sasitong alas ni roha do danaki. Ali tiba lau pembayaran uang sekolah batu sudita ungut tonung unguti ima di uang sekolah ni dana do besongonas songono di pasah debata tanggung jawabi yang manginang tuhita ala ibana do parmahan na dinggan sotung marungut-ungut sotung busi saun tadalani matanggung jawab ta di bagasan parsihoton tu debata. Imana perjulo manginang ala nido, ala Jahuba do si permahak kita, ala Tuhan Yesus do permahan na dinggan di hita, taului ma ibana, tahapo si ibana. So tungadong tu na asing upos rohatta, siyan na tu Yesus permahan na burju rohay. Alay na paduahon ma manginang, di pasahak do tu ganup hita tanggung jawab, manguluhon keluarga ta, manguluhon akka pungwat ta, manguluhon akka ulaw na saha tu hita. Sesuai do itu kisah penciptaan ini. Tuhan mengizinkan kita untuk memegang kendali. Tuhan mengizinkan kita untuk melakukan sebuah tugas kepemimpinan dan penggembalaan. Manang aha pei, manang didia pei, nabalga manang namekmet amanginang. Taulahon ma tanggung jawabi. Sadinggan-dinggan. Unang adong gir-gir neng gabe ketua, hola nasa tertulis namanya jala dihormati. Yang kami hormati Bapak Ketua, yang kami hormati Ibu Ketua. Anggo holat dihormati songon itu yang kami hormati alai dangadong pangulaonna, dangadong tanggung jawabna, tumagom ma di har-hari ha ketua uni. Unang adong di pasahat tanggung jawab asal ma tertulis di undangan ini guarna ba nga luar biasa. Sotung songoni akka prinsip di hita amanginang. Molo di pasahat donga tu hita tanggung jawab, molo di pasahat huria tu hita tanggung jawab, molo di pasahat punguan tu hita tanggung jawab. Jala taoloi noni, ikon taulahon do tanggung jawab isian nasa rohatta. Ikon taulahon do tanggung jawab ita parhatutu na debatado pasahaton tanggung jawab asa buasa tu hita supaya ketika kita yang menjabat, supaya ketika kita yang mengerjakan itu, supaya ketika kita yang bertanggung jawab, maka kita bisa mengarahkan semua anggota ini. Asabui hobbartu lomoni rohani debata, sudi akka ulaun nasahat tuhita. Tapi kalau ada pemimpin yang diserahi tugas dan tanggung jawab, alai diulahon na maralo tu pajauan tu tanggung jawabi.
Disengaja dia untuk mengarahkan ke arah yang salah, sudi akka biru-birui, Tuhan akan menuntut pertanggungjawaban. Mula dong padita menguluhon sada huria, ale diuluhon huria itu arah yang salah, Tuhan akan meminta pertanggungjawaban kepada pendeta itu. Mula dong si tua menguluhon di wik, ala itu nasalah dibuan akka ruas di wik, Tuhan akan menuntut pertanggungjawaban kepada sin tua wik itu. Mula dong akka ketua penguan, ketua kor, ketua ni seksi, ketua ni dewan, mula dong dipasah tanggung jawab tuhita oleh huria alai ta arahon penguani untuk melakukan yang berseberangan dengan kehendak Tuhan. Tuhan akan meminta pertanggungjawaban dari kita. Jadi dang namura-mura manginang gabi permahan. Dang namura-mura tanggung jawab na pinasahat ni Tuhan itu hita. Unang tayo tidak ada yang tahu itu, tidak ada yang berani melawan saya. Dang adong na berani ano mengkritik kau, dang adong ano na berani menentang kau. Hal taingot mah Tuhan sendiri do nagabi mangaloh kita, mabubut tanggung jawab isyak kita. Idola nama nami sa sitong na mangihuton Hesekiel 34 yang paling cocok untuk menjadi pemimpin di negeri ini adalah orang-orang Kristen. Kalau orang-orang Kristen itu sudah tahu tugas dan tanggung jawabnya sebagai gembala dan pemimpin. Kalau orang-orang Kristen itu belajar menghidupi apa yang dilakukan oleh Kristus dan teguran yang diberikan oleh Tuhan. Nah so jadi margere-gere, nah so jadi menyalahgunakan jabatan, nah so jadi memakai jabatan itu akka hal-hal nasalah. Alai tabireng mamanginang. Kalau seandainya nanti dibuka kesempatan kepada orang Kristen untuk menjadi pemimpin di tengah-tengah bangsaon, tersedia do halak na betul-betul mangulahon kepemimpinan songon na pinasaha ni Tuhani. Mula di pasahat debata tu hita tanggung jawab laho pagudang-gudang ianak konsongon akka ama dohot ina. Sejahtera do geleng tai talindungi do amanginang. Tajar-ajari do manada lomoni rohani debata. Manang gabil gudang do terbengkali dak danak alani akka pardonganon alani akka ulaun na suapala. Ulaun sebenarnya sian tupok sini ama doho ina di tongan di bagas. Gabi gudang do dak dana kidang dengan si panganon na aladang sanga mangaloppa do lanak kana asing. Ini juga tanggung jawab kita. Dang boy di hutod dak dana ki parsiajaran aladang sanga na torasna mengajari. Dilehop peibana misalnya kursus bahasa Inggris matematika dang dihadiat turehoni tohodo lau gelekon noing kursus manang dang na pasti digarari do uang kursus nen narohana. Tuhan akan menuntut tanggung jawab dari kita manginang molo dang dengan taulahon aka tanggung jawab tai. Alanido dipangido turpukon tuhita. Sian hal-hal na sederhana ketika kita terima tugas apapun itu. Belajar mahita manginang mangulahon tanggung jawabi sadinggan-dingganna. Molo tajalo ulahon marsiajar mahita amanginang prinsip kita menerima tanggung jawab itu adalah supaya pekerjaan yang kita kerjakan selaras dengan kehendak Tuhan. Khobar tulau menirohani di bata. Napatuluho nama nami na nami dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Gudang dohalak naing memimpin orang lain, tapi dirinya sendiri tidak bisa dipimpin. Pagir giron ibana neng gabi ketua, neng gabi pengurus, neng gabi segala macam. Alai manguluhot dirina sendiri pedang berhasil dope. Alanido ala debatado permahan pemimpin di hita yang seharusnya kita sudah terbiasa menyesuaikan keinginan kita, menyesuaikan kehendak kita. Tulo moni rohani debata. Sude akan naniuluhon ni debata pasti doi gabi halak na mampu memimpin diri sendiri. Mampu kita mengendalikan emosi kita. Mampu doh kita mengendalikan keinginan tak untuk berbelanja banyak. Mampu doh kita mengendalikan nafsu tak. Nang pegudang akan nak buru bagak di luaran nanti yang mengatai. Tapi kita sudah punya istri-istri kita yang kita cintai. Mampu doh kita mengontrol waktu. Mampu doh kita nang diragam ni akka kepemimpinan tu diri sendiri. On makigagalat ta amanginang di tonga-tonga ni bangso do negara ta. Gudang do akan nagabi pemimpin
tokoh-tokoh tadok na sida nang ditonga ni Huria pe sangoni do Jepang. Saya tapilit do siya tonga-tonga ni Wikta akasitua na burju akasian ruas na burju. Tetapi pada akhirnya yang menjadi penentunya adalah apakah orang-orang itu adalah pemimpin untuk diri sendiri yang berhasil pertama-tama memimpin dirinya baru pe boy manguluhon akahal anak asing. Na parpudi mamanginang marhiti turbukon tung diajari do hita. Di satu kesempatan kita ini adalah pemimpin, gembala. Tapi di kesempatan yang lain amanginang, kita ini adalah domba. Kita ini adalah na dipimpin. Orang Kristen harus jelas posisinya. Di dia dohita sebagai pemimpin, lakukan tanggung jawab sebagai pemimpin. Tapi ketika posisi kita adalah orang yang dipimpin, berikan dirimu dipimpin untuk hal yang baik. Hadong dojol maun si pimpino dobe alangay turning memimpin. Si pimpino dobe alay dang porsiya iba na tu pemimpin nong jongjong nong berkorban nong berbuat banyak sudah dikritik, sudah disalahon, sudah diremehkan, direndahkan. Kita sebagai orang Kristen namanginang, kita percayakan orang-orang yang memimpin kita, kita dukung. Orang-orang yang memimpin kita yang telah berbuat yang terbaik, tatangyak kontu debata, supaya semakin bersinar kepemimpinannya dan kita semua yang dipimpin bisa sama-sama bersuka cita. Mula dong pemimpin tanong dinggan mangulahon, tatangyak konta dukung jala tapatupa mahnauli na dinggan. Unang sebaliknya, ngalu jadongan manguluhon, dangulo hita di uluhon, sayang gebihita mo se manguluhon. At cubay pasahat tuhitay, tonggodang buhay patupota. Seandainya diberikan tanggung jawab itu kepada kita, mungkin kita juga tidak akan mampu. Alani doa manami na nami dongat sahapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Karakter, kapan kita sebagai pemimpin yang melaksanakan tugas kita dengan baik, itu adalah bagian kita. Dan kapan kita sebagai orang yang dipimpin, yang bersatu dengan orang yang memimpin kita, menyatukan hati dan tujuan kita dengan yang memimpin kita, ipe sebagai sada karakter do yang manginang nekon jelas di perdalanan ning ulutta. Margogo mahita manginang di pasu-pasu di bata mahita, di tonga-tonga di perdalanan ning ulutta. Amin martang yang mahita. Mauliati madiho ali Tuhan di bata, di hatam no kutangihok kami, di parminggon nami di minggu jubilation. Hodo parmahan nami, hodo sihut tonon nami. Alanido nadinggan nauli akaholong do akadami do Tuhan di hobasiho di ngulo nami. Patarida honon nami may di akka na hinobasamon. Hamion akka na mangihutok ko ihutonon nami mahadamion mi. Akka haburjuon mi akka holong ni rohami. Ali Tuhan di pasahat todo akka tanggung jawab di hami bi. Sudi hami na pungudison taruli do hami di akka tanggung jawab nami masing-masing. Alani muladong tanggung jawab di hami Tuhan. Totong ma di bagasan parsitutuo kami laho mangulahoni asa marsangap guarmu. Pasti honon nami ma, buanon nami ma akan nahu uluhok kami i sudi gabi hobbar tulo mo ni roham. Unang gabi hututun hami akadalan na maralo tulo mo ni roham. Tarumubi maili Tuhan, hami do nang nagabi pemimpin di diri nami sa diri. Tung pataw mahami Tuhan, asa jujur hami tu diri nami sa diri, asa tahu hami Tuhan, pabuah halak na bertanggung jawab do hami di diri nami. Dangadong na hutabuni hok kami. Dangadong akka na huseng aja hami nagabi berpura-pura hami tampil denggan di jolo ni halak hape akka dihabunian akka na ruado hula hami. Kami adalah pemimpin diri sendiri na bertanggung jawab do hami. Ngulu nami hupimpik kami Tuhan asa hobar tulomo ni roham. Alanido laos molo dipimpin pehami, manang molo memimpin pehami, boy mahami Tuhan patupahon na hobar tulomo ni rohami. Muliate ma Tuhan hatam nong saha tuhami pargugoy mahami mangulahoni. Ditikyon pele Tuhan Jehovah di bata manami, mangidu hami tu adupanmu sudi ruasmu parhaladum. Aka pemimpin di aka ulaw nami be, nang di kesempatan na berbeda akana dipimpin dongulu nami. Atong pasu-pasu mahami asabuy hami, dinggan di aka ulaon do tanggung jawab nami bahen sangap di guarmu.
Tuhan martangiak kami dia kena marsahit marasini roha ho Tuhan masih hol nasida neng rap marminggu dohot hami songon hami ditikion tung lehom maha mamalum dia kena marsahit ina nami nyonya pangaribuan boru silitonga sian wik Nazaret na op nami di rumah sakit medis Teramedan ya nakon nami Reno sian turi sian wik Nazaret na op nami di rumah sakit Advent inang nyonya siregar boru sian turi sian wik Bethesda na pemulihan di tongan Ibagas inang nyonya na 70 boru si hombing sian wik Bethesda op nami di rumah sakit Adam Malik dohot inang nyonya SO Huta Barat boru panggabian sian wik Jericho na marsahit di tongan Ibagas na Tuhan asinyo ram dia ka ina nami dohot ia nakon misal huna lehon maha mamalum dohot hahi pason tu nasida asabui nasida muse marlas ni roha mangruti ngolu nasida marsoba tu honang marparsauran di Bagas Joromon Ali Tuhan songonima akan yang terpasu-pasu di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu ma Tuhan sakap do rencana nasida boijup pang Tuhan akan najinalahan nasida jala sauk nasida Tuhan gabe rumah tangga nago kelas ni roha di tonga-tonga ni huriamon ima anak doh buru ni huriam amang pangaribuan inang boru mani huruk sian wik Nazaret hari Sabtu terpasu-pasu Tuhan patulus masakap nasida di hari Sabtu naneng roon ali Tuhan borhak do utusan sian huriam HKBP Manuelon marhite tim paduan suara naung pinabaki ni huriam nasida mabuan guar ni huriaon laho patupahon festival kor di HKBP Simpang Limun Tuhan gudang akan naung niadopan nasida di proses pembentukan ni paduan suarai gudang akan ni alaman nasida gudang akan naung dihamunakon nasida na pasadahon roha nasida na menggalang dana nasida dohok na melatih kemampuan nasida dia kaparet dioni tunggudang ali Tuhan ka proses nang nilaluan nasida marsada ni roha ma amanami inanamion mabuan goar ni huriaon ni uluhon ni inanami inang nyonya si tumpul boru samosir dohot akadongan nasida pasu-pasu ma Tuhan tim paduan suaraon asa bui nasida mabuan akan naulina denggan gabe perwakilan ni huria HKBP Manuelon asang giat marhitelam marsangap guarmo Tuhan Jehovah di batama nami tung songod dia pek kapangaredion nasida pasu-pasu may asabui ali Tuhan gabi pilihan na argay di bagasan ngulu nasida nang di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan di batama nami songod ni mahutangnya ko kami ali Tuhan sudi ruasmu siya mulai danak saat tu remaja na poso nang ama ina nang lansia saat tu tangamu hami Tuhan martangiak kami mangido dongani hami totong martangiak kami mangido pasu-pasu hami totong martangiak kami mangido tung usehom mali Tuhan hahi pason las ni roha dami do gabi ni naniula di hami saluhna asa totong pujion nami guarmu di sudi akapan narihonon mi atong hupuji pasangap hami maguarmu Tuhan mauliate madiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin tapapungu mapiliata laos maret de mahita Hulu
tatangi akom mapeliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorowan ni salahut silehon-lehon na dinggan doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasiyak kami pilihanon pati bulhon harajaw muritong-atongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari, say samadosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami, unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohanami daho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurohom madamena tu todim. Kor na binuaton ni utusan ni Huriata. Pasatay ma Tuhan. Salam.